entretués. Créon, qui règne depuis la mort d'Oedipe, a fait ensevelir Éthéocle, mais refuse toute sépulture à Polynice, coupable d'avoir retourné les armes contre sa patrie. Les sœurs des deux défunts, Antigone et Ismène, filles d'Oedipe, sont victimes d'une nouvelle tragédie familiale. Antigone retrouve Ismène pour lui proposer de transgresser la loi de Créon. Chère Ismène, ma sœur, toi qui partages mon sort, de tous les mots qu'Oedipe nous a laissés en héritage, n'en citeras-tu un seul dont Zeus veuille nous tenir quitte avant la fin de nos jours? Jusqu'ici, en fait de chagrin, de malédiction, d'affront, de mépris, je ne vois pas que rien nous ait été épargné, à toi aussi bien qu'à moi. Et qu'est-ce encore que cette proclamation que le régent, dit-on, adresse au peuple? N'en as-tu pas eu vent? Ne sens-tu pas la haine, pas à pas, qui s'approche de ceux que nous aimons? Mon bien-aimée Antigone, non, je n'ai rien appris à leur sujet qui puisse adoucir ou aigrir encore ma peine. Hier, la perte de nos deux frères tombés sous les coups l'un de l'autre. Cette nuit, la retraite de l'armée argienne. Je n'en sais pas davantage. Je ne me trouve ni moins, ni plus malheureuse. Oui, c'est sûr. C'est pourquoi je t'ai donné rendez-vous hors du palais, pour te parler sans témoin. Que se passe-t-il? Je vois bien que tu médites quelque chose. La sépulture due à nos deux frères. Créon ne peut-il pas l'accorder à l'un et en spolier l'autre? On dit qu'il a fait ensevelir Éthéocle selon le rite, afin de lui assurer auprès des morts un accueil honorable. Et c'était son devoir. Mais le malheureux Polynice, il défend par édit qu'on l'enterre et qu'on le pleure. Il faut le laisser sans larmes, sans tombe, voiture de choix pour les oiseaux carnassiers. Oui, telles seraient les décisions que Créon le juste nous signifie à toi comme à moi. Il viendra tout à l'heure les proclamer afin que nul n'en ignore. Il y attache la plus grande importance et tout contrevenu est condamné à être lapidé par le peuple. Les choses en sont là, et tu devras bientôt montrer si tu es fidèle à ta race, ou si ton cœur a dégénéré. Mais ma pauvre nièce, si les choses en sont là, que je m'en mêle ou non, à quoi cela nous avancera-t-il? Vois si tu veux prendre la part de risque dans ce que je vais faire. Quel est ton projet? Quelle aventure veux-tu donc courir? Je veux de mes mains enlever le corps. Y aideras-tu? Quoi? Tu songes à l'ensevelir? Mais c'est violer l'édit. Polynice est mon frère, et le tien quand tu l'oublierais. On ne verra pas le renier, moi. Mais folle! Et la défense de Créon? Créon n'a pas le droit de nous séparer des miens. Hélas, réfléchis, ma sœur. Notre père est mort, réprouvé, déshonoré. Lorsqu'il s'est lui-même découvert criminel, il s'est arraché les yeux. Et sa femme, qui était sa mère, s'est pendue dans un lieu triste. Et voici nos deux frères, qui se sont entretués, ne partageant entre eux que la mort. Les infortunés, demeurés seuls à présent, nous deux. Ne prévois-tu pas l'affreux destin qui nous guette si nous enfreignons la loi? Si nous passons outre aux édits et la puissance du maître? N'oublie pas que nous sommes femmes, incapables de lutter contre des hommes. Ensuite, que nous sommes soumises à leur maître, et qu'il nous faut bien obéir à leurs ordres, et peut-être de plus cruels encore. Que les morts sous la terre me pardonnent, mais je n'ai pas le choix. Je m'inclinerai devant le pouvoir. C'est folie d'entreprendre plus qu'on ne peut. Je n'ai pas d'ordre à te donner. D'ailleurs, même si tu te ravissais, tu ne me secondrais pas de mon cœur. Fais donc ce qui te plaira. J'ensevelirai Polynice. Pour une telle cause, la mort me sera douce. J'aurai plus longtemps à plaire à ce barbare qu'aujourd'hui ici. Là-bas, mon séjour n'aura point de fin. Je reposerai auprès de mon frère chéri, pieusement criminel.
assure ta vie. Au moins, cache bien ton projet, n'avertis personne. Je le cacherai aussi. Hélas, parle, au contraire, annonce-le à tout le monde. Je t'en voudrais bien plus de ton silence. Ton cœur s'enflamme pour ce qui glace d'effroi. Je sais qu'ils sont contents de moi, ceux que d'abord je dois servir. Si toutefois tu réussis, mais tu vis l'impossible. Quand les forces me manqueront, je renoncerai. Mais c'est déjà mal que de tenter l'impossible. Ne parle pas ainsi, ou je te haïrai, et le mort te haïra, d'une haine qui sera attachée à toi. Et ce sera justice. Laisse-moi, laisse mon imprudence courir ce risque. Quoi qu'il me fasse souffrir, je serai morte glorieusement.